Hai, selamat datang di channel ini. Kali ini aku mau main Bus and Subway Runner. Nah, nanti challenge-nya adalah kalau misal ini mati, nanti videonya bakal semakin gelap. Oke, jadi kalau mati sekali tambah gelap, mati lagi tambah gelap seperti itu. Nah, sekarang langsung mulai saja. Kita perbesar dulu layarnya. Oke, sekarang kita play aja. Oke. Oh, aman. Woi, Bang. Oke. Woi, gampang sebenarnya. Lompat. Oke, aman. Woi, masih jauh, Bung. Sebenarnya game ini kan sudah lama ya. Nah, sekarang coba main lagi sambil nostalgia. Oh, jatuh teman lewat dhuwur ya, nak. Oke, oke, aman, aman. Oke. Woi, woi, mat. Wih, mat. Waduh, kok mati terus. Waduh, aduh. Kamu lah. Wih, nuat. Lumayan duitnya. Oh, angel ya ternyata. Ki nyapo barang polisi ngudak ki. Waduh. Oke, panen duit. Landi ki treke. Lah ngene tok yo gampang. Oh, oke. Lanjut. Oke, lewat ngisor ae gak apa-apa. Nah, iki apa iki? Leh, malah tak lompati. Mah. Oke, awan dhewe lewat dhuwur, lewat dhuwur. Oke, mendur, samping, mendur, bawah, lewat dhuwur ae. Eh, wah, wis jago aku. Oh, lanjut. Wih, polisinya apa tong gudak barang. Wih, panen iki. Tuh akeh lur. Bawah,
Wah, kanan, kiri, kiri. Wih, gendeng, gendeng. Oke. Lewat ngisor ae gak apa-apa, aman. Yang penting aman. Lewat tengah ae. Pakai yo. Gampang slur. Oke, untuk magnet bro. Lu. Oke, skateboard. Lompat. Lunti polisi ini carry tapi ya. Oh, harta karun. Lompat. Oke. Beh,